Tangkhul Baptist Church Bangalore wui Salam shimkhur kachivali chiphunmida lei. Varivarāwui mayonkhami, thānkhami china nathum saikorali mayonmida thanpammiranu kaji rimeikapta church wui salam khami eina ngasoda aja ngathor hāngchiphunda lei. News wui update athishurda ithumna makhamashunga news tarākhala kashāla samphangda lei. Khamashunga paola samphang pampamda lei. Atam hitharan ithumli ngachee ngacham ngasaklāk eina khalei atam hili, aja ithumna shengmeida ithumwui wuklung chili lumngasakda khalei hi khikhala jiakha ithumna Varivarāli nganaida okathui hina. Mirinli ithum zingkum kasāngkha ithumwui katam kashuwui vang invest sākahai leira. Ithumna sinā lupā lanphāda invest sākahai tarākhala leira. Kha aja atam hi ithumli lockdown kasā maningla shimkhur kasem atam ngasā ngasakda khaleina kaji chi kahāng hi eina ngasoda, ngathor hiwui ithumna aja ithumwui wuklung hili Varivarāwui chānpao chi ithumna nganāluishit khavai, ithumwui wuklung, ithumwui ka chi sholaga ithum Varivarāli hamsanglui khavai ngasāsa. Ithumli somida awui rao chi horālaga ithumli atam kachida ithumwui manglārinla, ithumwui phasā shongla katommida khaleiya ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Khayaipam Khamrangna aja ngathorwui paokaphā hi kala Prohona ithumli mizāda khalei tui chi khuirāmira. Wuklung sholaga ithum nganākhuisa. Hunaga Varivarāli seihā sāsa. Proho, narao ithum chothaira. Narao ithum ngacheeda lei. Ngarao ithum pungkapālāk eina leida lei. Kha atam hitharan Varivarā nana ithumli wuklungla, ningla, saikora chi ngararik tharzarik eina chitheikhami atam ngasā ngasakda, nawui kachot chiva mikumo akha sāda, phasā khavai akha sāda kachotna, khangacheena, pukhangapāna. Kha matailāk eina nawui Varivarā i leida leida, ithumli arui atam hili phaningkhui ngasaklaga, Sākhavā Varivarā, ithumwui mirin, ithumwui shimkhur, ithumwui atam nali horkasang atam ngasā ngasakmilāklu da seihā sāda kapona. Ithumli Varivarā nana homzatmida, nana kachuizatmida, chiwui ningkhalum chi atam kachida leimingasakchinglu. Aja ngathorwui paokaphā hi, O Varivarā, nana nawui rao ojāwui tungli shichinmida, nawui Manglā Kathara china chipemmida, heirormida, ana matui kashok, ana nawui tui shāki kasā saikora chi, ithum saikorali, ithum shimkhur saikorali, kala khanang chotda ngachee ngachamda khalei saikorali, ngathor tara awonli chaikhami thāda, nawui Manglā Kathara china chaimi, kala chingri kahai chi milāklu da seihā sāda kapona. Varivarā atam hi nali horsangda lei. Varivarā nana somida rāsāvaimilu. Saikora hi Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Leikashi ngasotnaobing, nathumli ajala online li samkaphang hi ringphālāka. Yangakha shimshong, Ukhrul shong hi ithumwui mirin hila kateokha normal ungtāmeida khalei thāda lei, shongfalila zatpaida lei kaja amola theida lei. Khangachā ringkaphā atam chi thaklāk eina rāhaoranu, shimshongla hili pamda khalei city ithumwui vangla. Kala khamataiya ringkaphā akhava shimshongwui pao ithumna khanganāli, church bingna, NGOs bingna, kachikathā individuals or maningakha society bingna aja kachot hili ngachonmida khalei hi pao samphanglakha ringphālāka. Nathumna khamathā ot sāda khalei chi Jishu Khristawui ming kala wungramwui vang, tekmatei khavaiwui vang ngasāranu. Songailāka nathumna sāda khalei chi, Varivarana somiranu. Aja ishiwui Bible tuipam hi pāngarumsa. Nathumna ishi church wui office li kakap sāhaokida background li zingshong asam mina akhon kashok kasā shāra kha chithāda pheomeilu chi. Chili ot khayor kasā zathao, gari kazat khaleihaokida thāda kharāna kha chithāda adjust sāngarokhaosa. Ajawui Bible tuipam hi Luke kapi kasang 24, tuizā 13 eina phoklaga 35 eina tangda kasāngda lei, ithum pāngarumsa. Luke kapi kasang 24, tuizā 13 li haophokra, kala 35 chili vātangra. Emmaus li kavāwui khararchan china. Chithang Jishuli kashura mi khani, Jerusalemwui eina kilometer 10 shukha katā Emmaus kaho kha akhali vākida zatlakha, shokkahai maram saikora anina ngazek zatsai. Anina ngazek zat mamānda leilakha Jishuna rānganaida anili ngasozata. Kha anina ali mamachutrarthua. Chieina ana, "Nani khi ngazek kazat khala?" da ngahāna. Wukkhananglāk eina ani khani nganingshak haowa. Aniwui ngachaili Cleophas kaho china ngahānkai, "Aruihon Jerusalemli khi shokmamei khala kaji na makathei namanga? Na kachiwui eina kharā khala? Khi sāthu khala?" da Jishuna ngahāna. "Nazarethwui Jishuli shokkahai maramna. Mipā hi Varewui mangālila, miwui mangālila, kala otsak, tuimatui saikorali pangshap khaleiya marān akhana," da anina ngahānkai. "Ithumwui pāngmon akhokkabing kala kathānabingna ali kathiwui tandi mikhavai horsangmida krush tungli shaothat haowa. Israelli ngatangmiki kaji chi alāka da ithumna chihānsai. Chili lāngda otshot hi shokta ajana kakathum thang haira. Matakhak kahaipava ithumwui ngachaili shanao kaikhana unghānga. Kaja athumna ngathor thakva chikur pamli vāi. Laga awui angun maleisāthui ji. Kazingrao khani leisāda Jishu ringhaira da anina hāngi ji. Ithumwui ngasotnao kaikhana chikurli vāyanga, kala shanaobingna kahāng chi tākam eina leisai. Kha aliva matheithua." Chieina Jishuna anili hānga, "O mangkhamā khani, marānbingna hāngkahai saikora chili mashitkasang. Awui tekmateili zangkhavai Khristana kachotkachāng phungphalungki kaji maningmala? Moseswui eina thuilaga marān saikorana awui maramli kapihai kasā katonga chi Jishuna anili khalatmisera. Anina vāki kaji kha chi nganaiuwa, kha Jishuna tāmei vāki kaji thāda kathei eina anina khamda hānga, 'Ara kazin yingda taiura, nala hili pisanghaosa.' Kaji eina ala mayāda pamsanghaowa. Phazāuki kaji eina ana khamui khuida seihā sālaga sharkhaida ngayarmi. Kala aniwui mik mathingmida a khipākhala kaji theingasak haowa. Kha aniwui eina shimān haowa. Shongfali zatmamānda ana chān khangazek kala Varewui tui phaikachithei tharan, ningli maikachui mathāmala da ani akha eina akha ngazekngaroka. Anina ngalāngda ngakarthuida Jerusalemli latunga, chitharan 11 kala athumli khangasobing chi kazipkha sāda leikasā chi ungthei. Kala hithāda ungahānga, Proho kachangkhat ringluihaira, Simonli rāchitheihaira. Chiwui thili anina shongfali khi shokmameikhala kaji kala khamui sharkakhaili anili kathāda theikhuikhala kaji saikora maisā eina hāngchithei. Hi Prohowui kharinga tuina. Achula Easter wui khararchan hi ithum pheingarumda khalei hi maram lei jina. Ishi church na kashap eina tangda, ali ithum lecture kasā hi lectionary chili ngasunlaga sāna. Lectionary jihaiakha chi substitute na lectionary chi. Jihaiakha church na kum akhali Sunday kachida khi pārakhala kaji lei jina. Ishiya chili yanglaga kasāna. Chieina Easter wui khararchan chi kuphairala lectionary chili ithum follow kasā sākhuida aruila hi thāda zatda khaleina. Ringluikahaiwui thili rāda shokkahai khararchan hi arui ithum thishur zatda khaleina. Jishu ringkhaliwui ngathor zimiksho ngazin lamshong ali kashura mi khani Jerusalemwui eina Emmaus kaho kha chili zatsai, vākida zatsai. Emmaus kaho kha chili vākida. Mi khani chili akhali Cleophas hoi. Cleophas hi khipākhala kaji ithum matheithura. Bible li awui aming hi maningla khangateili mazangluimana. Arui John wui akhum 19, tuizā 25li zangda khalei Cleophas da kazanglui chipa chi ngatei, arui hipa Cleophas eina hi. Arui hili zangda khalei Cleophas hiwui maramli ishi church wui historian atam chi kānthuilaga, history kapi, ishiwui church historian Eusebius da kaho mi akhana, awui kahāng athishurda arui hili ithumna samphangda khalei Cleophas hipa hi Jishuwui avā katoni je. Jishuwui ashāvā Joseph wui akatoni da Eusebius na hānghaida lei. Kha Bible li chithāda kazang maleimana. Kala kaikhana hāngakha Cleophas hi naoda Jerusalem church li akhava kasā Simeon wui ashāvāna da hāngda lei. Hilāka kaji ithum matheira. Ali ngasoda mi akhala Emmaus kaho apamli vākhavai ngasozatda. Akhapa hi khipākhala chila ithum matheithura. Apreiva ngasāsālapai, or maningakha mi khangatei ngasāsālapai. Ani shongfali zatmamānda leilakha Jishuna rāsamphangda shokkahai, Jerusalemli shokkahaiwui khararchan chi athum sāngarumma. Kala Cleophas eina awui ngasotpana kahāngpawa, achonthang thikahai Jishu hi, a hili ithumna chihānlāksai. Israelli ngatangmira da ithumna ali chihānlāksai. Kha ara a hi maleithura da hānga. Thihao. Chithāhaokida ara Emmaus kha chili vākhavai zatda khaleina. Jerusalem chili sokhami samphangkhavai, chili ringphākhavai, chili ningkhān samphangkhavai athum Jishuli ngasokhavāna. Ithumna phaningungda lei chang, Palm Sunday wui khararchan, kala Jishu Jerusalemli rākazangwui khararchan chi theida khaleina. Athumwui kaphaningli Jishu Khristana rālaga awui wungram chi semkhaora da athum Jerusalemli khavāna. Jerusalem apamli wungram semkhaora, ringphāhaora, sokhami leihaora da athum hi khavāna. Kha chi mangasāthuwa. Athumwui kaphaning kaihaowa, athumwui kaphaning mungshungthuwa. Chieina Easter ngathor chithangwui ngazinlam chi Cleophas eina ngasotpā hi Emmaus kaho apamli vākida zatsai. Emmaus kaho apam hi arui rāshungda kathenbingnala kachiva khala chi matheimana. Hilapai, hilapai kaji thāda khararchan kasā leidalei. Emmaus kaho apam hi ithumna matheisai jilala, Israelli kali apam khala chi matheisai jilala, ithum saikorawui Emmaus kaho apam leida. Emmaus kaho hiya ithumna malaikhavai khavā apam chili Emmaus kahona wo. Cleophas eina awui ngasotpā china Jishu thihailaga chiwui kakhanang kachot, aniwui ningkakai kakatat chi malaikhavai, ani Jerusalemwui eina Emmaus kaho chili khavāna wo. Jerusalem jiakha ringphāhaolapai, ningkhān samphanghaolapai kaji apam masamphang chieina, ningkai chieina Emmaus kaho chili khavāna. Ithumwui kaphaning chi mungshung chieina ithum mi saikora hi Emmaus kaho apamli vāi ithum hi. Cleophas eina awui ngasotpā khavā animang maningmana. Iwui porikha pass masā chieina, khanang chieina, malaikhavaiwui vang ila nala Emmaus kaho apam chili vāi. Kachot malaikhavai vang. Iwui ot, ina government otla, NGO otla, samphangkhavai ina darkhast sāsanglaga, ngahomlaga masamphang chieina, i kakhanang atam tharan chili, iwui kachot chi malaikhavai, na iwui Emmaus kaho apam chili ithum yāmvāi. Or maningakha ithum leikashi mungkashung atam tharan chili, ithumwui kaphaning katheng atam tharan chili, achichāwui Emmaus kaho apam chili ithum ngayinkhavai, ngasāmkhavai ithum yāmvāi. Shimkhur makachā atam tharan chili, khokkha makachā atam tharan chili, achichāwui Emmaus kaho apam chili ithum malaikhavai, ngayinkhavai ithum hi yāmvā china. Ithum kaikhabingwui vang, kaphaning kai chieina, mungshung chieina, Bangalore li theology vātamhaosa da Bangalore li katāla mi kachungkha leipapamai. Mi chipāwui vang, Bangalore hi Emmaus ngasāthuihaina, malaikhavaiwui vang. Awui kachot chi ngavengmeikhavaiwui vang Bangalore li katā. Awui vang Emmaus ngasāthuikahaina. Mi kaikhabingva kaphaning chi kaihaokida ramshong eina city li ot sāthuihaosa da, Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata, Hyderabad, Goa, Shillong kasāli ot vāsāthuikahai lei. City chi nawui iwui Emmaus ngasāthuikahaina. Ithum akha khaniwui vang kaphaning kai chi atam tharan chili, ithum alungshong vāzanghaodala, athumwui vang alungli zanglaga shipai vāsāthui kaji chi athumwui Emmaus ngasāthuikahaina, alungli ot kasā chi. Emmaus kaji hi apam mangli kahāng maningmana. Ina kachot atam tharan chili, ina iwui pastor li vākha, pastor chi iwui vang Emmaus ngasāthuikahaina. Na kachot atam tharan chili nana ngasotnao akhali khararchan vāsā, seihā vāsāngarumakha, nawui vang nawui ngasotpā china nawui Emmaus ngasāthuikahaina. Chithāda thākhamei eina nana kachot atam tharan chili avali khararchan vāsālaga ngavengkhuikhavai jihaiakha nawui vang ava china Emmaus ngasāthuikahaina. America li leida khalei Native American da leida khalei mibing, athum hi ithum Hao, Naganao, Tangkhulnao thāda thāi, athum hi ngashan kasā, kharing kharak kasā chang, khareli ithumna matheimada athumli Red Indian da hosai. Kha chi mamashung china. Athumli Native American da hoi. Chieina ithumnala cinema li theida khaleina, athumwui azak chi cowboy cinema li chang, theida khaleina, athumwui kharing kharak kasā chi. Athumwui chānsam akha leiya. Athumna hāngda, mirinli nawui ringkaphā shongfa chili, marak akhali ringkashi shongfa chi rāsamphanga ji. Ringkashi shongfa hānghaosa. Nawui ringkashi shongfa chili zatda leilakha, ringkaphā shongfa china rāsamngaroka ji. Junction ungta ji chang, nawui ringkashi shongfa, ringkaphā shongfa rāsamphang chieina, junction chili hāngda, chili Varewui rāsamphanga ji. Nawui mirin ringshida zatda khalei atam tharan chili, sokhami akha kharā atam tharan chili, samkaphang atam junction chili, Varewui, arui Native American wui tuiliya, manglā kahakapa, reikhamataiya manglā chi samphanga kajina. Ithumwui tuili hāngakha Varivarali samphanga kajina. Arui Cleophas eina ngasotpa Emmaus li kazat atam tharan chili, kachota ringkashi shongfali kazat atam tharan chili, Varivara rāsamphanga, Jishu Khrista rāsamphanga. Kala junction chili ani Varivarawui sokhami ringkaphā chi theikhuiya. Ina marakakhali thāda khararchan kasā leiya. Nathum mi kachungkhana theida khalei Ojā Tuizar Muivahwui khararchan. Ojā Tuizar Muivah hi ara retire sālaga pamda khaleina. A hi secretary la sā, commissioner la sālaga pamsā jina. Awui khararchan hithā jina. A hi yaronda leilakha, ojā sāra da ojāwui training hi a hi Guwahatili khuida kakāna. Chieina Guwahatili kakashung atam tharan chili a, na huina haira, admission shunghaira. Chieina achukumva ithum nawui vang apam maleithura da hāngda, a hi khananglāk eina Manipurli hanluihaowa. Chieina Manipurli unghanlaga administration office akhali a hi ot sāhaowa. Ot sāmamanlaga promotion kāmaman. Chi atamli LDC kasā leisāna paida, i maphaningra dare. Chiwui thili BDO, BDO wui thili SDO kā, SDO wui thili DC kā, DC wui thili commissioner kā, laga naoda Imphalli secretary sālaga a hi retire tāhaowa. Chieina Ojā Tuizarna kahāng hithāda hāngda, ina ningkachāng ojā sāki kaji chi Guwahatili samphangsāsi jiya, i retire kasā atam tharan chili i headmaster sāda retire sāda leira. Kha Varivarawui program ngateida iwui mirin leisāhaokida, i secretary sāda retire sāi da hāngda leida. Ojā Tuizarwui shongfa kakhanang kachot Guwahati eina khaung, awui kaphaning chi maungshungthukida, Guwahati eina ung. Chieina hishong Varivarana awui program ali mikhavai Manipur, Imphal ungsamphanglaga, aniwui junction chili Ojā Tuizarwui vang kala ithum Tangkhulnao kachungkhawui vang sokhami hi ngasāi kajila chang. Kachotwui shongfa eina ringkaphāwui shongfa samkaphang chili Varivarawui sokhami tekhamatei hi ithum hi theikhui jina. Ojā Tuizarwui khararchan hi mamalailākmana. Ithum mikumo program ngatei, Varivarawui program hi ngatei. Shongfa khani chi samphang chieina ithumwui mirin hi kaphā sāda semkhui jina. Lukwui, aja ithumna khararchan sāda khalei, lecture sāda khalei hi Lukwui lairik eina kashokna. Lukwui lairikli a, thākha Luk jiakha Luk mang maningla, Lukna kakhane lairik kakapi akha Otsak chila leida khaleina. Lukna kakapi lairik khani hili a, Jishuna shongfa zatda khalei atam hitharan hili mi kachungkha kala ana sokhami mi. Mi kachot kachāngwui shongza chili Jishuwui tantak chi shongza chi rāsamphanglakha mibingwui mirin ngachei khangasak hi Lukwui lairik kakapili kachungkha zangda khaleina. Arui Jishuna Samaria eina Galileewui ngatak chili shongfa zatda leilakha, shongfali zatda leilakha, pharai kakazā tharāli raimidala. A shongfa zatda leilakha, Jishu shongfa zatda leilakha, pharai kazāda khaleibingwui shongza eina Jishuwui shongza chi rāsamphang chieina chiwui junction chili Jishuwui raikhami chi samphanga. Kakhanang kachot Jishuwui shongza chili kharai chi samphang china. Jishu Capernaumwui keinung chili kavā atam tharan chili shipai akhava akhawui rao chakshilāk eina kazāda khalei atam tharan chili samphangda Jishuna shipai akhavapawui rao chili raimi. Jishuna Nain kaho apam chili kavā atam tharan chili, rameivawui naomayara akhamang kaji kathi chifu kida angun chi shongfali samphanga. Kathiwui shongza, Jishuwui shongza rāsamphang kaja atam tharan chili, Jishuna rameivapawui naomayara chili ringluingasaka. Jishuna Jerichowui shongza chili kavā atam tharan chili, Jericholi kapam khashinā khaloka Zacchaeus chili samphanglakha Zacchaeusli sokhami chi miya. Otsakwui lairikli jihaiakha Saul Damascuswui shongfali zatda leilakha Jishuna ali rāsamphanga. Kala Saulli mirin chi ngacheihaowa. Kala Philipna siwukli zatda leilakha Ethiopiawui kathāna mi akha samphanglakha, Ethiopiawui kathānapa china Isaiahwui lairik pāsai, phap matāsāmana. Philipna ali chi khalatmi, chiwui thili ali rahikmi. Lukwui lairikliya, ithumwui mirinwui shongza eina Jishuwui shongza hi rāsamphang kaji apam chili, Varivarāwui zakmai tekhamatei hi samphang china. Cleophas eina awui ngasotpa chi Emmausli chotlāk eina khananglāk eina kavā atam tharan chili, Jishuna rāsamphanglaga aniwui mirin hi ngacheingasaka. Ithum saikorawui mirin hi kathā khala kaji i mahāngrarmana. Ithum kaikha aja ringphālāk eina zatda leira, kaikha ringshilāk eina zatda leira. Na mirin shongza chi ringshida zatda leiakha, Jishuna nali rāsamphangra kaji na mamalailu. Chieina Jishuna nawui mirin shongza chili nali rāsamkaphang atam tharan chili, junction chili shongza kazat atam tharan chili kachangkhatva makhanangi jina wo. Kajipava Jishu Khrista ringngai sālaga chi ngathor shong chi. Kha ringkhaluiwui tekhamatei hi, ani hi phap matāthu jina wo. Chithākhamei eina ishi Tangkhulnaobing hila ringkaphā shongfali zatda leilaga, sokhami kachungkha samphangda leilagalala, karamna haokida, iwui mirin shongza hi thenglāka, chotlāka da kahāng kachungkha leida. Ithum Tangkhulnaobing hi chi mathāki kajina. Nawui shongza, mirin shongza chi munlāk eina yanglu. Ringkaphāli zatda leiakha, ringshida zatda leiakha, na phasā mathāda leida leihaiakha, na sokhami lungli zatda khaleina. Na ning hi stable sāda leida leihaiakha, mashimānla leida leihaiakha, na sokhamili zatda khaleina. Na thangkhali khanishida phazat samphangda leihaiakha, na sokhamili zatda khaleina. Okathuili mi kayākha thangkhali phazat akhala masamphangda leida khalei, okthuida khalei mi kayākha leida leida, kachungkha leida leida. Na thangkhali phazat khongkai khani samphanghaiakha, na sokhamili leida khaleina. Na aja ot haksālapai, teosālapai sāda leihaiakha, tolop zā samphangda leihaiakha, na sokhamili zatda khaleina. Nawui mirin shongza hi munlāk eina chukmajalaga Varivarāli masot khami hi darkar sā jina. Laa kashong jihaiakha na mirin chotda zatsālapai. Jishuna mashoila nali rāsamphang rāsāra. Ana nali zatrom chi khuirāmirāsāra. Chi atam tharan chili na ot sālu. Jishuna nali otrom chi khuirāmiakha, otrom chi nana khalā shoklaga, chiwui zat chi nana zāki kajina. Ithum Tangkhulnao kachungchang khi sākhala jiakha, Jishuna ithumli otrom chili khuirāmikahai thili, cho Jishu nana otrom chi ili khalāmilu. Iwui vang khalāmilu. Kala ili phākhuimilu. Iwui pāng china zatli maparzangmara, maparkhuimara. Kha nana ili phākhuimilu da kahāng leida. Chi mathāki kajina, chi ngachang makakā, maningshi katheiya mirinna. Jishuna ithumli zatrom chi khuirāmida leiakha, khuirāmilākra. Na aja chotda shongfali zatda lei khuirāmira. Khuirāmi atam tharan chili zatrom chi na ningshilāk eina khuilaga, nana khalā khuilaga, chi ningshilāk eina shaikhui mangkhuilu kajina. Ngasotnaobing, ithum saikorawui Emmaus apam leiya, mi leiya. Ithum yāmkhavā kachot atam tharan chili, Jishuna ithumli ngahomrālaga, khararchan sālaga, sokhami hi mi. Nathum saikorali Jishuna rāsamphanglaga, nathumwui Emmaus shongfa chili, apam chili rāsamphanglaga sokhami ngasāranu. Kala nathumli ngaveng ngasakranu, awui tekhamatei chi nathumli ngalongmiranu. Varivarana nathum saikorali somiranu, chingri eina nathum pamlaga ithum khanaowali samphangluinaosa. Amen. Seihā sāsa. Jishu, ithumli latluida lumashanmilu. Shimshong mathālāk eina nana yangmilaga Tangkhulnaobingli somida khalei, ot sāmida khalei theilaga ningshilāka. Ithum Tangkhulnaobingna ngazanlāk eina ot sāda khalei hiwui mangā eina mi kachungkhana Jishu Khristawui tekhamatei hi theikhuida ali shitsangkhuiranu. Kala ithum chotda zatda khalei, mirin shongzali zatda khaleibingli, Jishuna ithumli shongza chili rāsamphanglaga, ithumwui mirin hi khangmathotkhuiranu, ngaveng ngasakmilu kaji hi Varivara seihā sāda khaleina. Leikashiya ngasotnaobing, Jishu Khristana nathumli somiranu kala yangmiranu. Jishu Khristana nathumli awui mai chi ngareirāmida lumashanmiranu. Jishu Khristana awui kahor chi nathumli kaprāmida awui chingri kahai chi nathumli michingranu. Amen.